Siangsawn pawlpi le Laipian pawlpi hong piankhiat zia gen ni maw? A tamzaw in pen Laipian pawlpi a piang masa zaw dinga kituat e maw? Tua pen khialhsak thiam lo. Ahi zongin Siangsawn pawlpi kiphut masa zaw maw? Ahi hanga tua hun a dinga pen Siangsawn pawlpi pen upna siangtho lo mahmah i cianga kizui zo lo maw? Kuamah tek kim, beh le phung u le naute na lengin sang zo lo e. Siangtho lua i cianga, tua i cianga hong bei kik phot zen maw? Hong bei kik inah, tua pana Laipian pawlpi hinah, tak pana Siangsawn pawlpi hong nungta kik hin maw? A tom pak inah, inah tua i gen nang inah, Siangsawn pawlpi i cih pen 1938 peka na kiphut khin maw? A masa inah, hih Siangsawn pawlpi a om ma inah, Pasian tapa Pau Cin Hau thuzuite pen Pau Cin Hau pawl, ahi kei le a toma Pau Hau pawl na kici uh e maw? Tua dana kum tampi tak na pai uh ci mai ni maw? Tua dana Pau Cin Hau pawlpi kei le Pau Hau pawl kici uh na. A sawtna cianga Tonzang pawlpite na hih Pau Cin Hau pawl i kicih zawzen sanginah pawlpi min khat phuan leng hi lo ding hiam cih hong ngaihsun uh e maw? Tonzang pawlpite in maw? Tua dana upa teng kikum inah i pawlpi min ding khat phuan leng, phuak leng hoih lo ding hiam cia kikup uh cianginah hong ngaihsunsun, hong ngaihsunsun inah a sawtna cianga Siansiang pawlpi cih hong kipsak uh e maw? Siansiang pawlpi kici ni cinah Tonzang pawlpite hong thukim inah Siansiang pawlpi hong kici uh maw? Tua tak cianga tua thu pen Lailui pawlpite in, Lailui a Pau Cin Hau thuzui mite in a zak tak cianga upate zong hong kikum inah Tonzang pawlpite in zong Siansiang pawlpi kici buang uh ahih cianginah ei zong pawlpi min khat nei leng hoih lo ding hiam? Siansiang mah kici ding maw, ahih kei leh bang kici ding hiam ci hong kikup uh cianginah, upate inah bangbang ahi zonginah Pasian kamsangpipa nungta lai ahih maninah amah mah dong ni cinah hong thukim uh hi. Tua hun inah Pasian kamsangpipa tapa Pau Cin Hau pen Lailui khua teng nawn lo inah, amah pen Pasian kamsangpipa pen 1922 kum inah Mualbem khua na kituah khin maw? Mualbem khua na kituah dingah na pai khin inah Lailui khua teng nawn lo. Ahi cianga Lailui pawlpite in Pasian kamsangpipa pawlpi min ding dong ding ci a khensat khit uh cianga Pu Vum Khua Thang maw, Pasian kamsangpipa i a nau Pu Vum Khua Thang pen Pasian kamsangpipa a sam dinga Mualbem khua va pai, va pai ngiat e maw? Va pai inah va sam ngiat, tua tak pana a nih vua Lailui khua hong ciah kik maw? Lailui khua hong ciah tak cianga pawlpi mite in thu hong dong inah, Pasian kamsangpipa aw, Tonzangte pawlpi mite in zong Siansiang pawlpi kici uh ahih cianginah ei zong pawlpi min khat phuan leng, pawlpi min khat phuak leng deih a, bang kici leng hoih ding hiam cih dong nuama hong sam hi ung a cih tak cianginah Pasian kamsangpipa inah hong dong na hi uh cianginah hong gen ding hing. Pasian deihna taktak, Pasian deih pawlpi hi, ahih leh pen Siangsawn pawlpi hi ci-in a dawng hi. Tua kipaninah upate in zong tua hi mawk leh Pasian, ei Pasian thuzui hi veng, Pasian deihna mah kici leng hi lo ding maw ci-inah Siangsawn pawlpi mah hong ci uh inah hong kipsak pah hi. Tua lai-inah Lailui khua paninah hih Siangsawn pawlpi a zui nuam, Siangsawn Pasian thu a siangtho zuihna a zui nuam pen inn giat na pha hi. Tua inn giat teng zong simsuk ding hi. Lot ngah lian lo ka hih manah ka phone pan en pak ning maw? Inah Siangsawn pawlpi phut masa inn giat teng ci maw? Khatna Pu Vum Khua Thang, nihna Pu Lian Khua Zam, thumna Pu Lian Khua Vung, lina Pu Tun Nang, ngana Pu Ngam Za Cin, gukna Pu Tun Za Thang, sagihna Pu Khup Khua Cin, giatna Pu Ngam Kai, tua inn giat teng maw? Inah Lailui khua na phut masa. Tua sungah kong gen nop khat a pen Pu Vum Khua Thang i cih pen dena i cih mah bangin Pasian kamsangpipa i laigui zom a nau maw? Tua cianginah i theih zawk deuh dingah kei theih pak ci mai ni maw? Thumna Pu Lian Khua Vung i cih pen Tedim a liu Pu Deng Hau, Deng Hau i pa maw? Lian Khua Vung pen Deng Hau i pa, tua zong Siangsawn pawlpi a zui masa maw? Tua tawh kizui inah nidanginah hih Siangsawn pawlpi lam paninah Pu Deng Hau ki-interview na zong video om in maw, na ngaihkhak ngei kei uh leh YouTube ahi zong hih Siangsawn pawlpi USA Facebook page pan ahi zong kiten in maw? Tua lai-ah Pu Deng Hau ki-interview na, bang hang ki-interview hiam cih leh Siangsawn pawlpi pen 1938 kuma kiphut hi inah, Pu Deng Hau pen 1933 a suak e maw? Tua hi ciangah aman ka neu thumang maw in Siangsawn pawlpi ka zuih lam thei ing ci, amah pen kum 6 kim hi ding e maw, kum 5 kum 6 ahih ciangah tua banah kum 2 sung 1940 ciang i ciang a maw. A man thei ing ci cia kidong hi na, a man, Neu Thum Mang maw mangngilh vet lo e maw, ka thei ci e maw. Ina a pa zong hiah a zui masa lak a na pa i cia maw. Tua ziak a kin thavi uh hi na, tetti ding kician mahmah ka cihna maw, a dang amah bek hi lo, a dang tetti lai tua zong um hi na, hiah a mi mahmah zong nungta lai zui ka maw, Pu Deng Hau tun zong kidong thei lai ding hi, um lo ten a dong leu cin maw. Hong gen nop a leh. Tua teng hi na, hih Siangsawn pawlpi pen 1938 kum a na kiphut maw. Hih inn giat teng tawh Lailui khua pan na kiphut hi cih pen tetti kician mahmah maw. Tua tak pan a hong kiphut, hong kiphut na, tua tak pan hih inn giat tengin Pasian deihna bang, hih Pasian thupna, a siangtho zuihna pen hong zui pah ciatciat uh e maw. Siangsawn i cih ciang min mahmah zong ngaihsun leng inah siang, siang bek hi lo, sawn hi lai ciang maw, siang sawn maw, ka hih cianga siang lo mahmah e, hih Siangsawn Pasian thuzuihna pen maw. Tua hih cianga hong zuih tak uh cianga pen a beisa i pu i pa hun lai-a zu le sa tawh pen i theihsa mete, zu le sa tawh dawi biakna tawh kikei maw, tua kinin mahmah lai ci mai ni maw. Tua kawmkal hih Siangsawn thu hong zuih tak uh cianga nak siangtho lo mahmah hih cianga u le nau beh le phung na lengin sang zo lo e. Sang zo lo, zui zo lo, um zo lo. Inah bangzah ta siang hiam cih leh Siangsawn ten pen sihna sa go lo. Mopawi ah sa go lo. Hih cin gen leng nopna dahna sa kigo lo veve. Mopawi ah sihna sa kigo lo. Kuasah sa, hansa cih dan mete, khanglui lai-a kizang tuamtuamte kizang lo pah. Tua tak paninah zu le sa ang zang lo pah. Maw, nopna dahna zu le sa ang zang lo pah. Zu le sa zang lo ih cianga nopna dahna zu le sa tanga, zu tanga, cikhum le thangkhuai khawng ei zong maw, hong tawi uh e maw. Tua ih cianga tua pupa hun lai-a zu le sa mah tawh a kidiah uh ih cianga, zu le sa ang zat loh tak cianga pawlkhat ten, bang cia, zat ah e maw, sang thei lo e, no Siangsawnte ci nawngkaisa e maw, zu le sa mah a duh, kiduh hi maw ka hih cia maw. Tua teng tawh kum nih sung bang zuih zawh zang zui ci mai ni maw. Ahi hanga hih pen Siangsawn upna pen siangtho lua ih cianga mi tampi a bei ding deih e maw. Unau, u le nau sung, khuapih tuipih sung kisiatna na leng piang ta e. Dinai cih dana, nopna mopawi zong sihna zong sang go lo inah, zu le sa ang zat loh tak uh ciah dangte tawh kibang thei ngiat lo e maw. Midang tawh kibang thei ngiat lo, amau pen tuam vilvel. Hong hi ta ih cianga, mi laka zong ta nawn lo, hong kikhawl thei lo ih cianga, a sanggamte mahmah zong nawngkaisa ci mai ni maw, leitung cilesa pan kibang lel ni, omkhawm lel ni, a ngeina bangin zu le sa mah tawh kidiah ni cih khawnga zolzel ci mai ni maw. Tua dana hong om toto inah, a bei nanga pen khuapih tuipih u le nau sanggam tungin vaihawm e maw. Vaihawm inah, minphatna Lailui khua bang, Pasian minphatna innpi ah, Pasian ni a min a phat laitak vua bang cia na kisim ci mai ni maw, na kido e maw. Minphatna Pasian min hoih taka phat theih loh na ding vua, nawngkaisak ci mai ni maw. Na nawngkaisak uh inah suang khawng tawh va deng ei zong mete, va sim uh ci liang ei ve. Lailui khua maw, hih Siangsawn pawlpite. Tua zah a sim cianga pen, hih tengah thu tawm khat hong sim uh inah, nipi ni khat bang hong sim uh ih cianga, minphatna lai, Pasian minphat laitak tua dana khuapih tuipih teng sim cianga Pi Cing, Zam Cing a kici khat bang pen, Pi Zam Cing a kici khat bang pen khasia lua maw, Siangsawn thuzui. Khasia lua inah amah zong hih Pasian minphatna sangin tualah kap ngaungau ci e maw. Ei Siangsawn bek hi lo a, a siangsawnsawn a ut hi ve hang cinah, Pasian minphatna sangin tualah kap ngaungau ci e maw. Hih banga khuapih tuipih sanggam u le nau tengin hong sim hong nawngkaisak cianga khasia lua e maw. Cih zah donga hih Siangsawn thu pen na kido e maw, inn giat bek hi maw ko i ci e maw, khuapih tuipih tengin ah, hih a kha lam pan ngaihsun lengin dawimangpa sawltak zong suak mai lo maw. Dawi in pen hih Siangsawn Pasian thu a khan ding pen deih lo ding cih pen theihsa maw. Ahi cianga, dawimangpa i sawltak zong kici thei mai maw. Inah, hih Siangsawn thu khang le pen dawite in mun ding neu tektek ding ahi cia maw. Amau pen hih Pasian thu khan ding pen deih ngiat lo, amau tawh i kibat ding dawite in pen amau ngeina banga mete zu le sa mah tawh kidiah a, i om ding hong deih hi maw ka hih cianga. Tua dana kum nih sung bang hong om, kum nih sung om zo ci mai ni maw. Tua sungah tawmkhat leh paikiak pak leng inah, ngeina, Zo ngeina pawlkhat hong phiat uh. Zo ngeina i cih tak cianga pen dena zu le sa sihna khawngah sa go, kosah sa cih khawng ei zong mete, hanken sa ci a, tuamtuam ci mai ni maw. Mo sa, sa tuamtuam, sa hoih bang i hawm pen, i ngeina i cih pen, Zo ngeina i cih pen a hoih khin ahi het lo e maw. Pawlkhat hih i Zo ngeina pen dawimangpa kiang pana hong pai ngeina na om e maw. Tuate ngei bek phiat. Pawlkhatte in ah hih siangsawnte ngeina phiatte ci hong kiko e maw. Tua pen ngeina a kiphiat hi loin a kemcing lo zaw hi in ah, a hoih lo, dawimangpa kiang pana hong pai ngeina hoih lo mete, te pawl a kiphiat ei ve. Kosahsa bang a theite in tel ding hi ve maw, a thu na kan leu cin maw, hoih het lo dawivai mahmah e maw. Pawlkhat i ngeina i cihte pen dawivai lo mahmah, dawi ngeina, dawimangpa kiang pana hong pai cih mah banga maw, dawite i ngeina teng, dawite in hong luahsuksak hi in ah, tua teng pen Pasian tapa Pau Sian Hau in ngeina hoih lo teng phiat, ngeina hoih teng kemsak e maw. Tua ziaka Siangsawn khua khawngah ngeina a hoih teng kikem, a hoih lo teng kinusia e maw. Tua dan a hih ciak ciang mi pawlkhat in ah Zo siangsawnte ngeina phiatte ciang kiko e maw. Tua ngeina a hoih lo dawimangpa kiang pana hong pai teng mah kiphiat hi in maw. Tua dan a hong kum 2 sung bang hong zui ci mai ni maw. Hong zui cianga tua dan a khuasung u le nau, sanggam u le nau kisiatna na leng hong piang e. Hong pian tak cianga thuak zo nawn lo ci mai ni maw. A sawtna cianga i Pu Deng Hau, Pu ahi a min pen Pu Khai Za Deng maw. Tedim a Liu Deng Hau Pu maw, Khai Za Deng, Khai Za Deng, Deng Za Hau ia. Mah hi mete na khawl pak vua, min pen tel pak kei zezen ing maw. Khai Za Deng maw, Deng Hau. Ina, tua in pen lai Tonzang khua pana RC pawlpi va lai maw. Pu Deng Hau Pu in maw. Tonzang pana RC pawlpi va lai na, Lailui ang ciahpih in. Tua pana hih Siangsawn upna pen zui hak kisa lua, a zui kihaksa kisa lua e maw. Hih banga u le nau sung kisiatna leng pian tak cianga kilem theih nang peuh ci a, RC pawlpi Tonzang pan va lai na, Lailui ah hong ciahpih in. Tua pana a tamzaw RC pawlpi kisuak mang e maw. Tua pana 1940 cianga hong bei kik ci mai ni maw, kizui zo lo ei cianga RC pawlpi kisuak mang a tamzaw. Tua dan teng tawh kum 2 sung Siangsawn pawlpi hong ding ina hong bei kik ci mai ni maw. Tua cianga hun hong pai toto, hun hong pai toto ina, 1953 kum tak ciang ina, hih Pau Cin Hau thuzuite kipawipi khat hong nei in maw. Tua hun ina Laisang kikhoppi cih khat in maw, Laisang kikhoppi khat Valvum khua hong nei uh e. Tua teng pana upa makai teng hong kikum ina, i pawlpi min ding khat phuan leng hoih ding hi cih khat hong kikum leuleu uh e maw. Tua hong kikup tak uh cianga hong kikumkum ina, hoihsak uh ci mai ni maw, idea kikaikhawm kei ina, tua ci leng, tua ci leng ciang kikum ina. A sawtna cianga i Pu Pau Cin Hau pen lai hong bawlkhia pa, ei mite, ei Zomite dinga, khamtung mite dinga lai hong bawlkhia, hong piangkhiasak pa ahih manin ah, lai piangsak pa i cih nading ina, Laipian pa ci ni ina, Laipian ci ni ci ina, a tawpna hong kithukim uh e maw. Tua kipan 1953 Valvum khua ah Laipian pawlpi hong piangkhia maw. Tua hun ina Pasian kamsangpipa hong nungta nawn lo maw. Hong nusia khin, vantung gam ah ciah khin ta ih ciang ina, a thuzui mite in amau i deih khat a phuah uh hi lele maw. Ina Pasian deih taktak ci leng Siangsawn pawlpi maw, tua pen kizui zo lo hi cianga Laipian pawlpi hong piangkhia suak ve maw. Tua banga hong om toto ina kizui toto ci mai ni maw. Tua cianga Pasian in pen ama i phuhsa, ama i deih min pen tua banga beicip suak ding cih pen deih peuhmah lo e maw. Deih lo ahih cianga amah a kamsang a hilh kik ding ci mai ni maw. Hih Pasian tapa Pau Cin Hau hong hilhna thute pen kitel zo ngiat lo ahih cianga a hilh kik ding, a gen cian kik ding a Pasian kamsang thak, Pasian kamsang Pa Kam Suan Mang hong paisak. Pa Kam Suan Mang pen 1968 kuma Lailui khua piang maw. Ina a neu tunga kipan Pasian hopihna khawng zaza e maw, kha hopihna za ina, lamdang mahmah pianzia zong lamdang mahmah, nidang ciang ina tua ama i pianzia khel, a khelzia a pian ma mang lamdang kiman khawng ei zong mete, ama i piansin thu ci mai ni maw, tuam dang ngiat e maw. Tua dan hong suak hi ina, a neu tung pana Pasian hopih den maw, kha hopihna za den. Ahi hanga pen Pasian in mailamah ama i thuak ding thute khawng lak khin ci mai ni maw, lak kholkhol e, tua dan, tua dan kici ding hi dana, a kigensiat, a kiko gawp, a minsiat gawp teng khawng pen, a mindai gawp teng khawng pen Pasian in nang teng a thuak dia lak khin e. Tua teng a lah cianga pen mah ut ngiat lo e, Pasian nasem ding ut ngiat lo maw. Bang hang cih leh haksat tuak lo mahmah e. Ngaihsun leu cin hiah, beisa bang hong mindai gawp e maw, kigensiat kiko suk gawp e. Lawmte cih dan leng zun ko ek ko a kiko maw. A kiko suk gawp e cianga, tua teng pen Pasian in a thuak ding teng lak khin. a mailam thu ding khempeuh lakkhin a piang ding thu khia, leitunga thu piang ding khia lakkhin ahih ciangah haksat dih dan thei ciam e de, ut lo e maw. Tua dan amah zong ahi te bang na nial toto e. Hih Pasian nasep a kipelh theih dinga hanciam ci mah ni hiang a Pasian a teel ngiat ahih mah kipelh zo lo inah, 1995 kuma official ci mah ni maw. Mangpau inah official taka Pasian kamsang hang kipan khia maw, kinial zo nawn lo ta i cia maw. Pasian nasem hang kipan khia maw, 1995 pan hang kipan khia inah, Pasian deihna bang a zuih zawh zang sem hong sem khia inah, a sawtna cianga ci mah ni a tomin maw, 2004 kum tak cianga Pasian in, ken thuman ka deih hi ci inah, thuman kan un ci a deih taka kansak e maw. Hih pawlpi min pen, pawlpi min a man ka deih hi ci ngiat e, Pasian na hopih inah. Tua banga a kan uh ciam a zong kan ci ta, kan ci mai ni maw, kan theihna banga kan inah, a beisa a pa hih U Ham Za Deuh Laipian sung pana makai U Ham Za Deuh te khawng thu dong va dong kawikawi maw. Inah, tapa Pau Cin Hau i notebook te khawng ei zong mete va kan tak pan tua dana hiah, dena ci Pu Reng Hau te khawng a lap lai te khawng thu va kan a kan tak cu uh cianga pen a tetti kician lo mahmah e maw, Siangsawn pawlpi om ngei hi cih pen kician lo mahmah. Tua hi cianga Pasian thu pen, Pasian deihna banga hih Siangsawn pawlpi deih hi mawk ahih cianga tua dana tetti kician taka a na om khin na hi mawk mah ve cih khawng mete, Lailui khua khawnga Pasian tapa i gamtatna teng laibute khawng ei zong mete, a ciaptehte khawng ei zong, upate khawng thu va dong kawikawi dot kawikawi cianga, kician mahmah hi takpi mai ci a te, kitel tak cianga mete, hih Siangsawn pawlpi pen 2004 kum inah Teklui khua pan inah hong hing kik, hong tho kik hi cih hong gen nuam hi ing maw. Tua ahih leh bang hang inah Pau Cin Hau thuzui veve Siangsawn le Laipian in tu dong tak ciang kikhen lai na hi vuam ci kha ding na ve maw. Tua pen dotna hoih mahmah khat hi. Bang hang hiam cih leh ngaihsun leu cin, Siangsawn pawlpi a bei zawh pen kum 64 kai maw. Tuat leu cin 1940 a bei kik inah 2004 ang hong hing kik pan suak e maw. Kum 64 cih pen khang khat dektak e maw. Tua hi ciah tua hun sunga pen hih Siangsawn thu pen kigen ngiat lo e. Ahih cianga hih khangthak a tamzaw in bang thei lo e maw. Ahih cianga tua U Hamte a theite na leng in zong gen dinga tuat lo. Bang hang a gen dinga tuat lo hiam cih leh, siangtho lo mahmah maw, hih upna pen zuih zawh dinga zong tuat lo. Ahih cianga gen dinga zong tuat ngiat lo e maw, hih cia koih cip uh ci mai ni maw. Tua bang hih tak cianga 2004 a hong hin kik, hong thawh kik tak cianga pawlkhat in lamdang sa e maw. Inah, bang cia piangthak Siangsawn Laipian sung pan piangthak dana tua a Laipian sung pan mahmah zong tampi in sang zo lo e. Hih hilhkikna kamsang thak cih pen sang zo lo e maw. Pau Cin Hau bek mah a ci tentan a om e maw. Tua hi cianga hih hilhkikna hong pai kik ding zong pen, Pasian kamsangpipa a nuntak lai peka na gen khol khin ei maw. Tua zong pen nidang ciangin ah, tua min gen lai nin maw. Hong sau lo ding ahih cianga tapa Pau Cin Hau a sih ma pen a nungzuite kiangah ka nungsang tak ciangin ah, kei suan le khak sung pan le ka sanggampa suan le khak sung panin ah, Pasian mizat hong piang ding hi ci a gensa hi maw. Tua zong a gensa hi in ah hong tangtung takpi e maw. Tua dan teng hi in ah kuaman thu kitel lo ahih cianga, kisang zo lo suak mai ve maw. Tua hanga, hih Siangsawn le Laipian tu dong a om hi. Hi thei taktak hi leh hih, a siang upna zui nuam tek hi leng mete hih Siangsawn thu siangtho zuihna zui nuam tek hi leng pen, tua le Pasian tapa Pau Cin Hau i thu man taktak a zui nuam hi leh pen Siangsawn sungah i om ding hi cih hong gen nuam ing maw. A tamzaw in pen, Siangsawn pawlpi pen Laipian sung pana piangthak zong kisa kha mai dih. Tua pen khialhsak thiam lo maw. Khialhsak thei hong khialhsak lo lua. Ahi hanga pen tua hi lo hi cih hong gen cian hi zaw ing maw. In ah Laipian om ma pekin Siangsawn na om khin a, ahi Siangsawn pawlpi pen hong nungta kik hi zaw hi cih ding hi zaw maw. Tua ahih ciangin ah hih Siangsawn le Laipian a kilamdanna zong pen, a kilamdan zia zong pen thulu khatin gen nin maw, tua gen nin ciang tam lua ahih ciang maw. In ah tua pen pawlpi hong kiphut zia, hong piankhiat zia, hong piankhiat kum a hun tawh a gen nuam hi hangin maw. In ah, Siangsawn pawlpi pen 2004 a kiphut tawm hi lo in ah hong suak kik, hong nungta kik, hong tho kik ci mai ni maw, hih pau in tua dan khat, hi zaw in ah a om ngeisa hi, Laipian a om ma pek a nam khinsa maw. In ah tua 1938 cih thadah tu hun na lenga zong kuaman sang zo lo maw, kai ve, ei mi sungah zong pawlkhat ten sa ko, tun Siangsawnte mopawi zong Siangsawnte sihna lakah mete a pai ngeiten thei ding ko sa go lo. Nopna dahna, sihna sa go lo, mopawi sa go lo, zu zang lo. guih thei kham thei zang lo ka hih cianga tuhun na donga dinga pen hak pawlkhat ten hong sang zo lo, ko Siangsawn kiphuh tunga bang mete tua 1938 kuma a kiphut ding ngaihsun leu cin bang cia ngaih na lungsim va ngaihsun thei ding nai ve maw? Bangzah ta haksa ding. Tua hun cina tun ei mi Zogamah a tamzaw ina Pasian thu um kici ve maw? Dawi bia zong kiom nawn lo tei mete dingin lamen hang maw, om phial zong tawm mahmah ding ci mai ni maw? A tamzaw Pasian thu zui hing kici tek sam hi ve. Tua na leng zong pen hih Siangsawn thu na leng pen siangtho kisa lo lai hi zanai ve maw? Tu hun na dinga zong siangtho kisa lo lai. Tua hun ina bangzah ta siangtho kisa ding, haksa kisa ding cih pen kingaihsun thei maw? Ina nidang ciang ina hih Siangsawn ngeina pen mete i Zogam bupang kizang ding hi ci Pasian a gen sang ia dei ve, na in gige un maw? Ina tun zong tampi takin kizuizui ta e. Pawlkhat ina hih Siangsawn thu zui lo te na lengin sihna khua sa go nawn lo e maw? Kilawmsa nawn lo e. Mopawi khua zong sa go vanvan cih khong pen a tamzaw hih Siangsawn thu zui ahi lo te na lengin hong zuizui ta maw? Nidang ciang na Pasian gen sang ia din maw? Zogamah Siangsawn ngeina kizang ding, Siangsawn te gamtat bang kigamta ding hi cia Pasian gen ngiat hi pen tangtung limlim ding maw? Tu zong damdam a pawlkhat nang zuizui hong mumu ta ve maw? Mipilte nang mu pian ta. Ci dan ina tua i gen noppi pen ah Siangsawn pen Laipian ma pekana piang khin hi cih khat hong pian zia maw te i tel theih pak ding a gen nuam hiang ina, genna sung pan ina a kilawm lo gen khialh ama le Pa Pasian le mimal kim ciat in hong maisak un cina hong gen nuam ina a ban hih theih bangin zom toto lai ni maw? Pasian thupha.